91.4.7 FM Radyo Sagada, Matutyan Manragsaka. Alain sa lidumay. Damdamat Radyo Sagada. Di Radyo Sagada, kukumuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon ni kada kayo ti madama mapaspasamak iti pagilian, iti Cordillera iti Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamat Radyo Sagada. Okay na yung bagagsa papapagayam gagayam, dinmanon-manon iti oras, iti panakaibingay dagiti sumagmamano damdamag gagayam ken katabsat. Manipod ka dagiti ulo dagiti damdamag nasyonal, sumagmamano Senate Committee Chairmanship na baliwan kagiddan iti panagsukat ti liderato ti Senado. Iti dumapay nga ulo dagiti damdamag Department of Agriculture nagbalag kadagiti aglablabsing iti naituding a price capacity ti imported rice. Bilang dagiti individual nga daan iti human immunodeficiency virus PLHIV iti syudad ti Baguio agtultuloy nga umad-ado. Dagiti dumapay nga ulo dagiti damdamag Senate Blue Ribbon Committee posible maipaima kin Senator Rodante Marcolita wenno Senator Pia Cayetano. Rescue Buy Program dakkel atulong para kadagiti manalon iti Cordillera. $1.9 billion nga individual ti Cordillera baligyan na naparehistro wenno nagparehistro voters registration iti COMELEC. Duwa akong kongresista naglusulo sa iti pwesto. Dumapay nga ulo nagiti damdamag DILG inlawlawag na nga no apay asaan nga inaristar ni Senator De La Rosa. Iti dumapay nga ulo nagiti damdamag memorandum iti 53 SRP iti kada kilo iti lokal abagas in warrant TDA. Para ba't iti detalye dagiti damdamag national, regional, ken lokal, iti sumagmamano Senate Committee Chairman, iti nabaliwan kagidan iti panagsukat ti liderato ti Senado, iti napalabas lawas. Opat, kadagiti membro iti baro a minority block ti Senado ti naikatan na iti chairmanship. Sinukatan ni Senator Bongo ti Senator Risa Hontiveros kasta daulo ti Senate Committee on Health agtalinaed met langit nigo kasta daulo iti Sports Committee.
Sinublatmat ni Senator Lorin Legarda ti basic education nga inuman nga indawluan ni Senator Bam Aquino malaksik iti dayta indawluan na pa iti culture arts and panel. Iti Committee ti Public Service asigod ay indawluan ni Senator Raffy Tulfo ket indawluan ita ni Senator Rodante Marcolita bayat as sinublat ni Senator Jinggoy Estrada ti chairmanship iti Committee on Games and Amusement manipod kini Senator Erwin Tulfo. Naipaay kini Senator Jinggoy Estrada ti chairmanship ti Committee on National Defense and Security, Peace, Unification and Reconciliation asigod nga idadoluan ni Senator Legarda. Iti dadumapay ang diraliragiti damdamag, iti nagbalag man ti Department of Agriculture DA kadagiti rice retailers, traders, and importers amang lablabsing iti price ceiling, iti imported rice nga including ti gobyerno. Sigon iti nasao nga ahensya, posible sumango dagito iti multa dumanon iti milyon, panakay balod kan posible panakay sarada iti negosyoda. May palagi pa na ituding iti ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iti price ceiling iti 50 pesos tunggal kilo dagiti imported rice iti pagilian idi na palabas at tawan tapno masolusyonan ti panagnato ti presyo tinasao a produkto. Iti sidong ti Executive Order number 118 in pataw ni President Ferdinand Marcos Jr. tinasawa price cap iti lasod iti 30 nga aldaw. Iti dumapay nga ulo dagiti detalye dagiti damdamag national in waragawag ni Senate President Alan Peter Cayetano nga ikon konsideradan ni Senator Rodante Marcolita ken Senator Pia Cayetano nga mangidaulo ti Senate Blue Ribbon Committee. Nabakantiyan tinasao a posisyon kalpasan ti panagsukat ti liderato iti Senado idi napalabas alawas. Naudi nga indoluan ni Senator Ping Lacson tinasao a committee. Sigun kini Senate President Cayetano, kitkitaan da amin a senador ang mabaling nga mangidaulo iti daytoy ngam panggapda nga ito daytoy iti may sakada Senator Marcolita ken Senator Pia Cayetano. So where inayon daytoy saan laeng ti flood control corruption ti man akaso ti Blue Ribbon Committee no dikat pakiramanan tinadakamat da nga inaramid ti National Bureau of Investigation NBI kabayatan iti napasamak a shootout ijay unag iti Senado iti napalabas alawas. May sa iti Blue Ribbon kadagiti mabigbigbig kas nabilig a committee are responsible when responsibly iti panangitaulo iti investigasyon saknan kadagiti maatap nga anomalya ken irregularities kadagiti amin nga opisyal ti gobyerno. Iti dumapay nga detalye dagiti damdamag agtultuloy ang maipatpatungpal iti Rescue by Program para kadagiti manalon iti Region Cordillera. Panggap tinasawa programa at tulungan dagiti manalon. Sigon iti manalon manipod Bengawa, Bugis, Benguet, ani Clinton Ganase. Agarop 3,000 na kilos iti naiturong iti syudad ti Baguio para iti nasawa programa. Nailako dagiti nateng iti 15 pesos tunggal kilo, particular dagiti apit da repolyo. Impaksani ganasi Enrugida amna nangilako iti nateng iti Domingo, Mayo 17, 2026. Sigun pa ken kuana sa andan ngay iturong tila Trinidad
Vegetable Trading Post wenno ti Benguet Agri Pinoy Trading Center dagiti apit na Repulog gapo iti nababa a presyo. Input ng ni ganasi na sa saya at latay iti 15 pesos tunggal kilo ta iti napatagkat ada iti agsubli iti gastos dagitoy. Iti na dumapay nga detalye dagiti damdamag lokal, dumanon iti agarup 1.9 million dagiti nagparehistro iti voters registration ti Commission on Elections, COMELEC iti Region Cordillera, sipod iti Abril 20, 2026. Siguro na kini Attorney Julius Torres, Regional Director ti Commission on Elections iti Region Cordillera, katawian nga matudag iti agparehistro iti last day. May basar iti datos, nailista iti probensya ti Benguet akas kangatuan a bilang dagiti nagparehistro at dumanon iti 243,979. Sinaruno ti Abra iti dumanon iti 190,988. Baguio City nga 161,259. Kalinga nga 158,874. Ifugao nga 136,383. Mountain Province 115,708. Kanapayaw nga 85,971. Kabayatan na dumanon iti 388,914 dagiti nagparehistro para iti Sangguniang Kabataan level iti region. Iti dumapay detalye dagiti damdamag ang naglusulos ti iti pwesto the Wantahanan Party List, Representative Nathaniel Odocado, ken Pinoy Workers Party List, Representative Franz Ligaspe, iti Lunes, May 18, 2026. Saan matan anadakama ti rason iti panaglusulos dagiti duwa nga mamanday linteg kabayatan iti plenaryo. Kas presiding officer, iti plenary session iti Lunes iti Rabi, imbilin ni Deputy Speaker Yasser Balindong, kendi House Secretary General Chiloy Garafil, may katda Odocado ken Ligaspi iti role of House members. May basar iti House website, awanan tinagan dagiti duwa ang mamanday linteg. May panagip akaraman da Odocado ken Ligaspi kadagiti 257 api mabor iti impeachment compliant contract ken Vice President Sara Duterte. May basar iti social media post ni Odocado naglusulos gapo iti personal rason. Dahito katada iti pakainaigan ti salunat ken ti pamilya na. Patyen ni Odocado asaan nga agpatingga ti advokasya ti party list gapo iti panaglusulos na. Sigun kinkwana, siya sino man ang mangsukat kinkwana ket ituloy na iti isumatla ang panagkumiti. Iti tatong mapaya detalye dagiti damdamag national, iti inlawlawag ti Department of Interior and Local Government DLLG at ti saan panangaristar kini Senador Ronald Bato de la Rosa ket saan agapo iti kinakurang ti panangi kagumaan ngay patungpal ti linteg no di ket mayataday iti may patpatungpal legal proseso. Basar ti Department of Interior and Local Government, itinagbalinaan ng ibasaran.
ti ahensya ket ti Section 17 ti Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity, and dinakamat pa iti Department of Justice wenno DOJ iti babaen daytoy alintag mabalin nga isoko ti maysa nga individual iti International Criminal Court ICC wenno tingitingan daytoy iti lokal a korte iti Pilipinas no adda iti mayan natop a warrant mainaig iti crimes against humanity. Input ti Department of Interior and Local Government kain bilin ti President Ferdinand Marcos Jr. dagiti masaknan nga ahensya pakiramanan iti Philippine National Police PNP nga iuraypay wenno iuraypay laang iti agbalin a desisyon ti Korte Suprema sakbay nga mangyawat iti anyaman at tignay no awan met iti pamilin manipud iti korte ti Pagilian. Inmunan nga inirakura ka ni Justice Secretary Frederick Vida nga awan iti iparukat manhunt order contract ni De La Rosa. Impagganagkat pa iti Department of the Interior and Local Government ay iti addang da kat saan ang kinakurang iti tignay no di kat panagtong palaang ti Constitution, due process can rule of law ti Pilipinas. Iti da dumapay a detalye dagiti lokal a damdamag iti pinalan iti pinalan iti katulagan ti Department of Agriculture ken dagiti mangibagbagi iti industriya ti bagas. Iti panakay patungpal iti suggested retail price iti gatad a 53 pesos kada kilo para iti lokal a bagas iti Pagilian. Sigun kini DA Secretary Francisco Cho Laurel Jr., agagam iti adang mabalanse iti pasto dagiti manalon ken ti budget dagiti commuters. Inlawlawag ni Laurel asaan daytoy a price ceiling no diket tarabay laeng para kadagiti consumer iti husto a presyo. Manamnama nga reward iti kadagiti sumarunong nga aldaw iti memorandum naglaon iti detalye ti SRP. So na impagngal daw kada kayo aming agdangdang kinagbabay radio sa gada 104.7 FM. Iti lang ibingay kadagiti damdamag awan sa bali ani Manuyo Arafi. Na imbag manen ngal daw kada kayo amin.